Nyesel dong. Ngentot misalnya. Ini doi orang istimewa. Ini di bawah. Luting ini ah gitu. Jangan mendak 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 mendak. Ngentot kayak gitu gitu. Ini bang, sini bang. Nongol panel dikit. Ini belakang sana semua gitu. Oh, mampus gua sampain ke lu. Ngepet semut anjing cepet banget kenoknya. Najis nggak usah dapet kill ini. Ini bener dah. Ini banyak banget ini. Udah cycle. Mati semua ini. Itu tuh gontai itu gontai. Iya, banyak parah. Ini goblok. Gampang banget kenoknya, kagak bisa bener-bener kagak bisa gocek anjing, lari aja nggak sempet anjing. Ya, kiri gua ada lagi. Sakit amat ini. Depan gua, Cok, depan gua, Cok. Ini, Cok, Cok. Di bawah, Cok. Kabur dia bang ke rumah, kabur ke rumah. Karat, karat, karat. Nice. Knock. Enggak kenok. Enggak, belum. Sehat paling itu. 2-3 doang anjir. Turun dia, turun dia. Bisa nggak? Oh, iya, masih ya. Ini aja. Kok panik ya dia? Panik ya. Lagi nembak. Orang lagi ini ngejar orang lain dinembak, bagus dah. Nah, hebat di depan itu. Depan gua, Cok. Serem banget. Jadi tuh temen. Bang, di bawah ini ada tung. Oh iya bener. Nembak cu. Oh, kenok satu, kenok satu, kenok satu, kenok satu, kenok satu. Tarik kemana bang? Tadi tuh gue yakin tuh dia sama temannya yang kill gue sampain tuh. Naik cu, naik cu, kill gue sampain Kenok satu, aja, Cok. gitu tuh. Nice, nice. Kenok dua, kenok dua. Pecah palu pak. Insan, insan. Kenok lagi, Cok. Di gua, di gua, di gua. Di mana, Cok? Di rumah, di rumah, di rumah. Sekarang bang. Rumah nih, Cok, ini depan gue, Cok. Ini depan gua nih. Ini, ini. Nice. Tower ada, Cok, tower, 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 tower. Ini, ini, ini. Ini buat gua di mana nih? Ah, ini dari buat gua. Sampai 5 nih. Main, nggak ada peluru nih, kampret. Peluru yang kelima nggak ada, Bang. Tower dia. Oh iya, siap, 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 siap. Masuk, Cok. PS4 itu dia, kenanya 8. Nggak kena lagi, yuk, yuk. Mampus lu, ayo lu kayak gitu, enak lu ditekin kayak gitu lu. Di Bontinanda nih. Toolkit mana nih toolkit ya kan? Bipa tuh, medkit apa tuh, medkit, Cok. Pokoknya di arah sini ada tower. Nah tuh di situ ada tuh izin orang. Ini dari sini memang, ada yang satu doang. Satu doang aja. Iya, satu, satu. Tuh, ini ada satu doang. Lu masih ambil dong? Ada gue deh, 60 udah. Tadi ngerame di mana lagi, Cok? Gua nggak perhatiin belakang pesawat lagi. Sini juga perang tadi. Di sini? Iya. Oh, itu habis perang gitu. Nih, di depan gua nih. Tutup lagi pakai global. Kontol, terbang-terbang deh kayak ayam anjing. Oh, di bawah atas. Ke kanannya ada lagi, Cok. Sekarat banget itu yang kanan, sekarat banget. Dia lagi perang juga, Cok. Bukan, masih di global tuh. Oh, udah masuk ke hijau, udah masuk ke hijau. Gas, gas. Di depan aja, Cok. Ah, lu ngurus yang ke sana ya? Ini aja dulu nih. Seberang, berannya seberang. Ini dulu ya, ini dulu ya. Ini dulu nih. Ini depan gua nih, depan gua nih, rumah merah nih. Ini bang, ini depan gua bang. Itu, Kiri udah gua. keluar, udah keluar, udah keluar tuh. Yang ngeliat gua, ngeliat gua, ngeliat gua. Kontol, Kan kenceng banget. hilang. Dia nafsu lah, lihat lu sendiri. Kenapa? Kenok nggak? Knock, knock, knock. Depan depan depan. Ini aja, Bang. Oh ini temennya nih, temennya yang di seberang situ tuh. Ngapain sih lu jauh-jauh goblok gitu tuh pasti. Oh, tower deh, Cok. Oh, tuh. Kok nggak usah diambil ininya? Tower deh, tower deh. Ngedip dulu gue, Cok. Ah, Cok, Cok. Itu sekarat batu itu yang di global, Cok. Pecahin, Cok. Kena 3-3 lagi. Nggak mati-mati, Cok. Kenok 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 kenok. Kenok kan deh. Kenok kenok. Nih tower satu lagi, tower satu lagi. Insan, insan. Ski, ski, gaskan. Bang mah 4 batang satu tim cu rata. Iya, kasih tahu ntar. Kill 7 gue nih. Ini yang tadi sini masih kenok kayak dia. Masih kenok juga deh. Ini nih di kiri gue step nih. Ini depan gua kayaknya. Mana dia, Cok? Ini, enggak itu. No, depan, depan. Kiri deh. Ini tempat gua juga. Depan gua, Ke rumah merah deh. depan gua ada. Wait, Mang, jangan rush dulu, Mang. Di mana? Nah, masuk rumah merah deh, Cok. Ayo, Cok. Masuk deh ke rumah merah. Ini di atas dia, di atas dia deh. Awas, lihat, men. Mantap kan. Kontol, bom kontol. Bom gua. Keluar dah. Enggak keluar. Dalam, di dalam, masih di atas, masih di atas. Oh, kan di ground kan di situ benar. Benar situ dia, Jan. Jam tuh. Mana? Turun dia tadi bunyi ho, laki kan? Ini laki. Bener bunyi ho. Ke rumah depan kan, rumah merah depan tuh, Jan. Tahu gua cari mana, Cok. Tuh kan benar kan? Belakang depan. Depan persis. Pagar deh ya? Pagar, pagar. Pagar, Ini pagar. pagar. Ini gua rush deh. Jumpsuit, Yuji. Menang lah. Lompat dong ke pocong. Masuk lagi ke dalam. Masuk deh ke dalam, masuk ke dalam. Jarak kah, bego. Ya. Masuk ke sini depan gua nih. Nah, mau mana ini? Nih. Kepalanya. Karat bat anjir, anjir. Lu udah mau mati langsung nyusahin gitu ya kan. Tolol, nyangkut lagi dah. Enggak gitu bang. Nah, Mana dia, Cok? Kanan, kanan. Mana, Cok? Tadi kayak ada di kanan. Belum bener kanan kan? Jadi kocek-kocek ini kita songong banget ya. Kayak pakai handset deh. Enak deh main ini. Ini goceknya jago anjing ini. Kayaknya HP-nya bagus juga nih orang. Mana, Cok? Ya, gua kagak pakai handset, Cok. Nggak denger gua, Cok. Ultra nih orang. Nunggu dia itu. Jauhnya ada Oh, juga. yang jauhnya belakang ada juga, Di Cok. zona ada dia. Oh, dia ngeliat juga kali, Cok. 01, 01 yang jauh, 01. Udah dihabisin dia kali, udah dihabisin. Dia pakai hitam juga ya? Bisa nggak itu bisa nggak? Gue ngurus yang sini nih. Kanan di kanan. Di kanan. Kelar, Mang. Oh, jangan misi, jangan misi dulu deh. Terminasi deh, Bang. Terminasi deh. Udah belum? Terminasi deh. Udah, Mang. Udah. Ini yang di sini nih. Di depan gue, Cok. Ah, bangsat tuh ya. Itu dia, itu dia yang tadi. Iya, bangsat emang anjing. Untung ya. Depan, depan masih kenok. Perlu kerupuk lagi gua. Sabar, sabar. Ngapain banget anjing tadi itu kocek. Naik, Kayak tolol anjing. Depan enggak, depan di batu, di batu. Rumah kecil. Arah S, arah S. PSS dia anjing, anjing. Knock, knock, knock. Knock. Mampus tuh, makan tuh. Gue dihitin biarin. Mau gue gentong. Ini Tora ada, Cok. Lagi sih. Enggak. No, temannya mau nge-revive, no. Udah keripet sih itu fix kan. Kabur, Ini diem aja. Nah, 88 tuh dia tuh 2 kali tuh. Anjing kagak kenok dia, Cok. Ah, dia di atas. Ya, di atas bisa gue bisa. Nice. Nice. Ya, udah buyah.